G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peu bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ meh. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Malaysia mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e maˇ maˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te leh k'ai ve chaw kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'aˇ maˇ ca ca, awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ hawehˬ te leh k'ai chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ bon lehˬ, peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, hk'a sha sha kanˉ htaꞈ g'a te caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ maˇ te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lehˬ maˇ g'a ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ aˬ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le k'oˆ k'o, Malaysia mvuhˇmiˬ lo k'ai yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, k'oˆ maˍ la tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ hk'e Malaysia mvuhˇmiˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ law k'o, awˉ lawˉ peu aˬ ma te cawˇ ve le k'oˆ k'o, nawˬ kanˉ shaoˆ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu g'a chaꞈ nyi ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e, a cuˇ yaꞈ awˬ moˍ တရားဝင် hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a chaꞈ nyi ve yoˬ. Hk'e te chaꞈ nyi peuˬ sheˍ htaˇ hk'e, yawˇ hui တရားဝင် te a ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ kaꞈ dawˇ cawˇ a, nawˬ kaꞈ te gaˇ k'oˆ law k'o, nawˬ hk'e kanˉ chi htaꞈ te a k'oˆ leh g'a ca shaoˆ ve yoˬ. Hk'aˬ lo g'a ca shaoˆ ve le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu g'a na cawˇ ve awˬ hk'e အလုပ်သမားရုံး k'oˆ ve le. Awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve shaˉ naˇ chi hk'e ve htaꞈ ca na leh, nawˬ hk'e kanˉ htaꞈ ca shaoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e aˬ ma te cawˇ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to nawˬ medical check g'a te ve naˉ neˬ le, nawˬ awˬ to hk'aw aˬ ma a naˍ cawˬ ve leh a naˍ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, oˇ hk'e ve htaꞈ g'a chaꞈ nyi ve naˉ neˬ le. Awˬ tehˬ leh nawˬ awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve law k'o, shu miˬ lo maˇ g'a k'ai le, maˇ k'ai tcuh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, medical check k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to naˆ tsuhˇ chaꞈ nyi ve lehˬ maꞈ teˇ maˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, shu miˬ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ maꞈ g'a ca te ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, calling visa k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ te leh kuˬ laˬ ve, kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ laˬ ve visa cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi sheˍ leh hk'e, nawˬ hk'e ထောက်ခံစာ g'a tuˬ awˬ pon calling visa lawˬ g'a tuˬ awˬ pon, shaˉ naˆ lo အပြည်ပြည် အလုပ်သမားရုံး k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le leh caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ hui ve shaˉ naˆ k'oˆ kuiˬ awˬ k'ai leh g'a ca lawˬ yuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ te leh kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ laˬ oˬ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e ve kanˉ le naˍ kaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ chaꞈ nyi ve naˉ neˬ, kanˉ kuˬ laˬ oˬ law k'oˆ leh ha lehˬ ha k'a maˇ chaꞈ nyi nyi te leh k'ai law k'o, hk'aˬ hk'e ve kanˉ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ, nawˬ hk'a nawˉ maˇ ceuˬ k'oˆ law k'o nawˬ pa tuˬ haˍ jaˇ naˉ. Chi htaꞈ pa taw, Malaysia mvuhˇmiˬ te leh kuˬ laˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi. Nawˬ hk'a nawˬ maˇ te puiˉ law k'o, a cuˇ yaꞈ တရားဝင် piˇ taˍ ve agency awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi sheˍ htaˇ, nawˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ leh te k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Peuˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ hk'e kanˉ chi htaꞈ kaꞈ dawˇ cawˇ, kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ leh nawˬ hk'e shaˉ hpawˇ cawˬ ve lehˬ maꞈ teˇ maˬ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ meh. Chi htaꞈ pa taw, lehˬ maꞈ hto ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e, lehˬ maꞈ hto tuˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma bvuhꞈ ve le naˍ, nawˬ hk'a dehꞈ g'a g'aw nyi ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh lehˬ maꞈ hto kuiˬ awˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve liꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, nawˬ maˇ na g'a, nawˬ maˇ shiˍ shiˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve law k'o, liꞈ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hk'e ga laˇ k'oˆ leh g'aw nyi sheˍ leh hk'a peu-eˬ na g'a sheˍ htaˇ, nawˬ lehˬ maꞈ hto cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, chi chehˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ve passport mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ ve lehˬ maꞈ, peuˬ k'o visa teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ chehˇ g'a ve lehˬ maꞈ teˇ hpaˍ, yaꞈ shu shaˉ hpawˇ cawˬ ve lehˬ maꞈ teˇ hpaˍ, အလုပ်သမားကတ် teˇ hpaˍ, chi hk'e ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hk'e meˆ tuˬ hk'a dehꞈ kuˇ sheˍ leh hk'e, nawˬ ve aˉ hkawꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ kaꞈ piˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ geh kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Caˉ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, nawˬ kanˉ ca te caˇ yoˬ k'oˆ k'o, kanˉ chi teˇ maˬ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'o te haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e သင်တန်း teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˆ ve naˉ neˬ le. သင်တန်း taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi a cuˇ yaꞈ lehˬ maꞈ piˇ laˇ g'a ve သင်တန်း laˇ heˆ maˇ heˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve yoˬ le. chi ve a cuˇ yaꞈ hpawˇ lo teˍ daˇ piˇ ve awˬ hk'e shehˆ nyi hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve shehˆ nyi teˍ daˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ lehꞈ maꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehꞈ maꞈ awˬ hk'e nawˬ kanˉ ca te tuˬ awˬ pon shaˍ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ shu miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ ve k'oˆ law k'o, a cuˇ yaꞈ teh taˍ ve teˍ daˇ htaꞈ maˇ taˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ poˬ nawˬ chi teˇ pawˆ Malaysia awˬ k'ai yoˬ. Shu miˬ awˬ tawˆ e yoˬ k'oˆ law k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. G'a te cawˇ ve awˬ hk'e, a ma le k'oˆ k'o, shu miˬ lo chehˇ g'a tuˬ awˬ pon visa k'oˆ ve teˇ maˬ g'a k'awꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ naˉ ne le. Nawˬ hk'e visa maˇ lawˬ yuˬ k'o, shu miˬ awˬ maˇ chehˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, visa k'oˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Visa kaꞈ lawˬ yuˬ g'a-oˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ biˇ loˍ k'oˆ k'o lehˬ, teˇ pawˆ Malaysia mvuhˇ miˬ awˬ nawˬ tawˆ e yoˬ. Tawˆ e yoˬ k'oˆ k'o, nawˬ hk'e caꞈ poꞈ lehˬ maꞈ teˇ g'uiˬ g'a veuˬ ve naˉ ne le. Chi ve peuˬ k'o, ရန်ကုန်အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ် k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'o, laˇ g'aˇ kaˇ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ. Awˬ ti pa leh kanˉ te caˇ ve awˬ moˍ htaꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ chaꞈ nyi sheˍ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ sheˍ htaˇ, nawˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te taˉ leh shu miˬ awˬ tawˆ e k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi cehˉ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ, nawˬ hui Malaysia mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ-oˬ k'oˆ law k'o, nawˬ hui lawˬ yuˬ taˍ ve visa awˬ hk'e 30 nyi ceh a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui lawˬ taˍ ve a hkaw-anˬ 30 nyi maˇ biˇ sheˍ htaˇ, nawˬ hui hk'e kanˉ te caˇ g'a tuˬ awˬ pon work permit k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Work permit awˬ hk'e nawˬ hui kanˉ te caˇ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ maꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui Malaysia mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ-oˬ k'oˆ law k'o, kanˉ te caˇ g'a tuˬ awˬ pon work permit htaꞈ haˆ haˆ lawˬ yuˬ tehꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kehˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, nawˬ Malaysia mvuhˇ miˬ lo kanˉ ca te caˇ e k'oˆ law k'o, kanˉ ca te caˇ gaˇ ve law k'o, awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ, a shu aꞈ g'a na cawˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ law k'o, ngaˬ awˬ hk'e caˉ daꞈ g'a ve phone number teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kehˬ, liꞈ k'oˆ yuˬ-a leh hk'a dehꞈ tawˇ taˍ le. Awˉ lawˉ pui phone number teˇ shiˍ awˬ hk'e, 057433013. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. 057433013. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˍ awˬ hk'e, 057433015. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. 057433015 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nawˬ hk'e Malaysia mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ taˍ-oˬ, Malaysia သံရုံး htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ k'oˆ law k'o, caˉ daꞈ g'a ve mvuhˇ haw caˇ naˍ baꞈ htaꞈ caˉ leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˉ daꞈ g'a ve mvuhˇ haw caˇ naˍ baꞈ awˬ hk'e, 06053451595. 06053451595 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve mvuhˇ haw caˇ naˍ baꞈ htaꞈ nawˬ hui maˇ tawˇ g'a k'oˆ law k'o, awˬ hawˉ lo comment bvuhꞈ sheˍ leh hk'e na nyi laˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, yaꞈ puiˉ chi ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'e, Lahu Media Ministry awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a ga laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Shawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ yoˬ le. Bye bye.